Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, wa ba'd. Avdive džala o vreme but brzo. Svedokija siem baši o trošibe vreme sigate. Svedokija siem hem baši o razna fitne, hem razna smutne, hem baši uštibe sabale, a na džanibe koga avela rakjate. Akava i tano hako. Hem svedokija siem baši nepoštovanje jekh jekhe. Hem svedokija siem baši razno zina. Hem svedokija siem bašo razna kamate. Hem svedokija siem bašo neposlušnost e čhavengoro sprema ko roditelja. Hem svedokija siem baši razno harami kova so šaj te kerel pes, kerela pes javno. Te vakera tajno, ja tajno da kerena harami avdive, ali poveke tano te vakera javna otkolku tajna. Šaj te vakera sar agjaar, pa adaleske soske avdive o manuša, za žal, dičinena pes pe haramencar. Dali adava ka ovel ko socijalna mreže, dali odova ka ovel ko nesave kafičija, dali odova ka ovel ko nesave javna thana, kote so o manuša dičinena pes pe haramencar. Pa adaleske, o muslimani trebela te ovel pametno ko akala vaktija. O muslimani trebela te iranel pes ki peste, te iranel pe ki pi familija, te iranel pe te razmislinel baši o dževapi sar ka del angla ko Allah tebareke ve teala. Soske sar hem tej, o životo tano preveke kratko. Sar hem tej, kozom hem te ovel šužo akava dunjaluko hem ukrasimo pire šužipaja. Džaneja deka o inteligentna manuša spreminena pes e drumoske, kova so adžikerela len baši ko ahireti, na bešen ola te razmislinen samo bašo šukaripe akale dunjalukoskoro, na kerena buti samo baši o naprednost ko akava dunjaluko, nego o inteligentno hem o pametno manuša, ola razmislinena bašo naprednost hem o živibe ko ahireti, ko ahiretska sfere, ko ahiretska stanice, kova so trebela sekoj jekh amendar te nakhel len. Pa adaleske da isi amen jekh hadisi taro Ebu Hurejre radijallahu anhu, imami Tirmizijaske ki zbirka zabeležimo o hadisi, taro Ebu Hurejre radijallahu anhu, deka o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem objasningja amenge jekh slučaj hem megju ko adava vakergja: Često setinen tumen ko odova so gasinela o uživibe, ačhavela o uživibe, a adava i tano meribe. Hem čačipaske da agjaar. Kozom hem ponekogaš o manuš uživinela ko nešto ko dunjaluko. Kozom hem nešto avela leske interesno ko dunjaluko. Kozom hem prastaja sar dzvejra pala ko adava so mangaja te postignina taro dunjaluko. Koga ka beše harica korkori tuja, hem ka razmisline baši sar hem tej deka ka preseline, deka o meribe i tano amenge o misafiri kova so na rodela amendar izini dali šaj te avel, hem neočekuvano avela, na izvestinela amen adava misafiri. Čačipaske da, kozom hem te prasta, togaš so hem te ovel tut taro dunjaluko, razmisline jekh lafi samo, pa ništo nane te lav mancar. Zarem o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme na vakergja amenge deka ka avel amencar amari familija te ispratinel amen koga ka preselina? Ka avel amencar amaro barvalipe da, kaske so mučingjem amen? Ov da ka ispratinel amen amencar. Hem ka aven amencar amare šukar hem bilačhe dejle. Pa ka iranel pe amari familija, kozom hem te roven amenge, kozom hem te tugujnen amenge, kozom hem te ovel lenge pharo, ka iranen pe amari familija, pa ka iranel pe amaro barvalipe da, ka ačhon amencar amare dejle. Tek togaš ka haljova i vistina bašo akava dunjaluko koleste so keraja sa, samo te zadovolina amare strastija. Pa adaleske isto imam Tirmizi rahimehullahu teala ki piri zbirka zabeležinela amenge jekh hadisi taro Šedad ibn Eus radijallahu anhu, deka ki jekh prilika vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Šunen akava. Pametno tano, inteligentno tano o manuš kova so kerela buti e ahireteske, hem setinela pes ko pomeribe. A neinteligentno, nepametno tano o manuš kova so sledinela pe strastija, a očekujnela o Allah te del le nagrada bašo adava. Hem akava hadisi tano pouka amenge deka Čačipaske, inteligentni san i tano kova kova so razmislina bašo meribe. Sar so vakergja o poslaniko alejhi selam. Deka sa ka mukha akate. Deka ništo amencar nane te la. Pa kozom hem čhave da te oven amen sar bogatstvo, but maksumija, ka parunen amen hem ka iranen pe khere. Sekoj ka dikhel po životo hem ka prodolžinel, nikoj nikase ko kaburi na khuvgja. A tu lenge mučinea tut. Nane zabranimo. Ama na trebela te vagina odova. O šužipe dunjalukoskoro, hem o pokornost ko Allah na trebela te čhiva le ko kantari, nego Allah tano Allah, sa okova tane leskere stvorenija. Hem adaleske da inteligentno tano kova kova so razmislinela bašo meribe hem bašo ahireti, deka ko ahireti ka iranel pes. Ka mora te odgovorinel angla ko Allah. A okova kova so stekningja o dunjaluko, hem leskoro barvalipe, hem non stop kerela buti, hem isi le sa ko dunjaluko. Ama na pendžarela e Allah hem na setinela pe ko po meribe. So mislinena tumen, ov napredno tano? Na, neinteligentno insani tano adava. Kova so razmislinela te kerel buti samo te gradinel ko akava dunjaluko, kova so na vredinela ni sar e mušičkakiri paga. Vakergja o poslaniko alejhi selam. Hem adaleske Ibn Tejmije rahimehullahu teala objasningja amenge ko jekh taro ple fetve, preselingja o cajra hem o persijska vladajra, na lele pe o najbaro barvalipe, pa pučele šejh sar, ola cajra hem vladajra na lele barvalipe, pa vakerela na lele o pendžaribe Allahe tebareke ve teala, na lele pe o bagaži bašo ahireti. Odova mangla te vakerel Ibn Tejmije rahimehullahu teala. Pa adaleske čačipaske da, koga ka setina amen ko meribe, ačhola amari žed bašo sa. Kozom hem te ove žedno bašo nešto, kozom hem te mange te steknine nešto taro dunjaluko. Koga ka setine tut bašo meribe, bašo iklojbe angla ko Allah tebareke ve teala, bašo odgovoribe ko sudno dive, bašo hako jekh jekheskoro, bašo kaburi, hem leskoro azabi. Hem baši Siratul Kubrija, hem baši adava sano mosti, kova so i tano posano tari bal, a pošto taro mači. Gasinela pes vallahi to mangipe bašo akava dunjaluko. Nae tuke dobor interesno hem bitno dunjaluko. Me džanava deka sarine poveke to agjaar osetinaja amen samo koga ka pipinela amen neko hem koga ka šuna akava, hem koga ka šuna asavke hadisija, setinkerela amen ko Allah tebareke ve teala. Inače amen sa o manuša sem gunahčarija. Adava i tano fakti. Te vakera deka nekoj na mangaja o dunjaluko, ka hovava odova. Sarine mangaja o dunjaluko, sarine mangaja leskoro šužipe e dunjalukoskoro. Ali ma te sprečinela amen taro pokornost ko Allah tebareke ve teala. Ma te odalečinela amen taro Allah tebareke ve teala. Inače dobro. Ako šaj te ovel amen o dunjaluko, nane amenge zabranimo. Ama ako i tano sebepi odova, ma te odazivina amen ko halke, ma te odazivina amen ko namazija, ma te klanina namazija. E, togaš tano više problemi. Pa ki kraj, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Koristinen pandž bukja angleder ko javera pandž. Koristinen tumaro dživdipe pre te avel tumenge o meribe. Koristinen tumaro sastipe pre te oven nasvale. Koristinen tumaro ternipe pre phure te oven. Koristinen tumaro slobodno vreme pre te oven zauzime. Hem koristinen tumaro barvalipe pre te oven čorole. Pa adaleske, koristin akana to životo, to dživdipe, pre te avel tuke o meribe. Koristin to slobodno vakti, koga vakti više nane te ovel tu, posle ka rode te ove slobodna, ama našti više. Koristin to ternipe da, amen so siem terne, te koristina pre te avel amenge o phuripe, se ka manga te postina šaj, ama but hapija ka pija. Ka ova opravdime, nane te postina. Pa te koristina odova da mali so dengja amen o Allah tebareke ve teala pred te na ovel amen. Adava i tano životo ko dunjaluko. Ako sem sine pametna te koristina akala pandž bukja angleder ko okola pandž, ka steknina o zadovoljstvo Allaheskoro tebareke ve teala. Hem jekh trebela ki kraj ka te džana deka sa so ka kera, sa akate ka mukha. Sa akava tano nebitno ko Allah. Sa akava tano jekh testi, jekh niva, kola te sadinaja, te dikha so ka žnine angla ko Allah. O bilačhipe so ka sadine akate, bilačhipe ka iklol tuke angla ko Allah. O šukaripe so ka sadine akate, šukaripe ka arakhe angla ko Allah tebareke ve teala. Ker šukaripe, telar to šero, hem prodolžin. Na sebepi manušengoro, Sebepi Allaheskoro tebareke ve teala. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.